y hoy tenemos por aquí esta laptop HP. La falla que tiene es que no enciende. Ahí presenta que está entrando energía, pero no enciende. Ahí presionamos el botón encendido y como ven está entrando carga, pero no presenta nada en la pantalla. Entonces vamos a proceder a quitarle los tornillos de la tapa de atrás para entonces retirarla. Luego que ya retiremos todos los tornillos con una espátula, la vamos a introducir por la esquina y sin profundizar mucho la iremos levantando hasta que la tapa flote. Ya ahí les retiré la tapa. Como pueden ver, algunas reparaciones en el abanico y en la pila, algún tape. Esta memoria, si se fijan, está como en mala condición. Entonces normalmente si la computadora les está entrando corriente, como es el caso, normalmente nos vamos a la memoria RAM. Y como yo veo que esta memoria RAM está defectuosa, está muy sucia, un poco extraña, yo la voy a retirar y voy a probar de nuevo a ver si enciende. Ahí retiré la memoria. Como tienes dos, puede funcionar con una. Si la memoria RAM está defectuosa, la computadora no va a encender aunque esté entrando corriente. Vamos a probar ahora. Ahí coloqué el cargador nuevamente y como ven está entrando corriente. Entonces voy a presionar el botón encendido nuevamente. Vamos a ver qué sucede. Ahí ya está presentando. Parece el problema era solamente esta memoria RAM. Como pueden ver, está en muy mala condición. Voy a proceder a hacer un mantenimiento del equipo y armarlo. Y ahí está ensamblado. Ahora vamos de nuevo a probar. Y ya como pueden ver, la computadora está lista y está encendiendo. No en todos los casos puede que sea la memoria RAM. Primero que siempre tenemos que chequear es que esté entrando carga a la computadora. Para eso debemos utilizar un tester. Hay varios pasos que hay que seguir antes de chequear y determinar cuál es la falla de una computadora. No en todos los casos, como hoy les repito, puede que sea la memoria RAM. En otros casos puede ser la motherboard, puede ser la tarjeta de video, puede ser el procesador, puede ser el cargador, entre otras cosas. En este caso solo es la memoria RAM. Ahí está funcionando con 4 GB. Es recomendable 8 GB para esa computadora, lo cual le vamos a sugerir al cliente.